Шупашкар 550 ҫул тултарнине халалланӑ ӗҫсем кашни кунах темиҫе те пулаҫҫӗ. Паян наци вулавӑшне ӑсчахсем пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш Енрен, Хусантан, Йошкар-Оларан, Чулхуларан, Мускавран конференци ӗҫне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Тӗп хуламӑрӑн ҫавра ҫулне Шупашкар ҫинчен пӗрремӗш хут асӑннӑ ҫыру тӑрӑх палӑртатпӑр. Чӑн та, историе тӗплӗ тӗпчекенсем ҫак ҫӗрсенче унччен чылай маларах ҫынсем пурӑннӑ теҫҫӗ. Уйрӑмах археологсен шухӑшӗ витӗмлӗ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗ Наталья Березина Шупашкар тӗпленнӗ вырӑнта археологсем 100 ҫула яхӑн тӗпчевсем ирттернине каларӗ. Чӑваш археологӗсемпе пӗрлех Мускавран килнӗ ӑсчахсем те кунта 13-мӗш, 14-мӗш ӗмӗрсенчи ҫынсен япалисене чавса кӑларнӑ. Вӗсен пысӑк пайӗ Атӑлҫи Пӑлхар ҫӗршывӗнче усӑ курнӑ хатӗр-хӗтӗр евӗрлӗ. 50 ҫул каялла Василий Каховский профессор йӗркеленӗ тӗпчевсем те ҫакна ҫирӗплетнӗ. Хальхи археологсем те Шупашкар вырӑнӗнче тупса палӑртнӑ кирпӗч ҫапакан тата тӑм савӑт-сапа тӑвакан лаҫсем 600 ҫул каяллахисем теҫҫӗ. Анчах та ӑслӑлӑхра йышӑннӑ йӗркепе хула никӗсленнӗ вӑхӑта палӑртнӑ чух ҫапах та ун пирки хут ҫинче ҫырнине тӗпе хураҫҫӗ. Конференцире Шупашкар аталанӑвӗн тӗрлӗ тапхӑрне тишкерчӗҫ. Тӗпрен илсен ӑсчахсем шӗкӗр хуламӑрӑн кун-ҫулӗ, кунта пурӑнакан халӑх хутшӑнӑвӗсем, культури тавра калаҫрӗҫ. Шупашкар историйӗнче, культуринче мӗнле улшӑнусем пулса иртнӗ, ҫавсем мӗн патне илсе пыраҫ, паллах, ӑна пирӗн тишкерсе тухмалла. Ҫавӑнпа эпир форум ирттеретпӗр, унта тӗрлӗ специалистсем, вӗсем хӑйсен шухӑшне калаҫ, хӑйсен хаклавне параҫ. Ҫавӑнпа вӑл пирӗншӗн пуриншӗн те усӑллӑ. Этнографи кунта пирӗн чӑваш йӑли-йӗрки мӗнле сыхланса юлнӑ Шупашкарта, кам вӗсене пурнӑҫласа пырать, мӗнле сыхласа хӑвараҫҫӗ, халӑх вӗсене улшӑнни пирки мӗн шухӑшлать, мӗн тумалла вӗсене сыхласа хӑварассине, ҫак ыйтусене тӑратнӑ унта. Шупашкар хули вӑл хӑйне евӗрлӗ хитре хула, илемлӗ хула. Чӑвашсем ӑна ялан юратнӑ. Мӗншӗнне те эпир калама пултаратпӑр. Мӗншӗн тесен 13-мӗш ӗмӗртен килекен хула, паллах, вӑл чӑвашсен ҫывӑх пулнӑ Пӑлхар хули. Раҫҫей шайӗнче иртнӗ конференцире тӗрлӗ тӑрӑхри ӑсчахсем хутшӑнса ӗҫленин усси пирки те пулчӗ калаҫу. Тутарстанри археологи институтӗнче тӑрӑшакан Фаяз Хузин Чӑваш Енри тӗпчевсене пӗрре мар хутшӑннӑ. Пӗрле ӗҫлеме палӑртса хунисем тата та чылай. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ертӳҫи Петр Краснов Тутарстанри ӗҫтешӗсемпе пӗлтӗр питех те тухӑҫлӑ тӗпчевсем тунине каларӗ. Пуҫланӑ ӗҫсене вара вӗҫне ҫитермеллех. Ҫакна ӑсчахсене республика Пуҫлӑхӗ те аса илтерчӗ. Калӑпӑр 5 ҫул каялла Шупашкарта Романов йӑхӗнчи пӗрремӗш патшан асламӑшне пытарнӑ вырӑна тӗпченӗ. Мария Шестова юлашки кунӗсене пирӗн тӑрӑхри мӑнастирте ирттерни паллӑ. Анчах Чӑваш Ен ӑсчахӗсем тупнӑ вилтӑпри чӑнах та унӑн пулнине ҫирӗплетеймен-ха. Михаил Игнатьев ҫакнашкал пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем валли вӑхӑт та, нухрат та ҫителӗклӗ тупмаллах пирӗн терӗ. Мӗншӗн тесен чӑн историе пӗлмесен малалла утма йывӑр. Паянхи конференцире каланӑ сӑмахсем-шухӑшсем манӑҫа тухмӗҫ. Вӗсене уйрӑм кӗнекен пичетлесе кӑлараҫҫӗ. Шупашкарӑн ҫавра ҫулӗ тӗлне ӑсчахсем тӑван хуламӑра ҫакнашкал парне пама шутланӑ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Спиридонов.